Hola a todos, mi nombre es Isaías y bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy les voy a estar hablando y mostrando sobre el tratamiento del bruxismo y saber un poco más de lo que es el bruxismo, porque sé que no hay mucha información, al menos acá en Paraguay, sobre este tema. Y a continuación voy a estar ya en la clínica y ahí el mismo doctor le estará explicando cuál es el procedimiento, qué es el bruxismo, que va a ser mejor que lo haga un profesional. Y espero que me sigan y me acompañen en el tratamiento, por la cual el motivo que yo lo hago es tanto funcional como estético, y lo sabrán por qué luego. Bueno, aquí estamos con el doctor y nos va a comentar un poco de qué es el procedimiento del bruxismo. ¿Que te puedes presentar, por favor? ¿Qué tal? Mi nombre es Rodrigo Berni, soy especialista en clínica estética y reparadora. El paciente desea hoy hacerse un tratamiento para el bruxismo, fue recomendado este tratamiento por su odontólogo. Lo que nosotros hacemos es un tratamiento que es para el síntoma, ¿sí? El bruxismo va creando una hipertrofia de uno de los músculos principales de la masticación, que es el macetero, y este músculo con el tiempo, o sea, todas las noches el que bruxa, ¿verdad?, comienza a hacer pequeñas contracciones del macetero, ¿verdad? Y esto a la larga, cuando el macetero ya toma mucha fuerza, ¿sí?, cuando se hipertrofia, puede comenzar a dañar los dientes. Normalmente el que bruxa amanece con un poco de dolor acá en la zona de la mandíbula, va dañando poco a poco los dientes, como lijando los dientes, ¿sí?, lo cual puede llevar a muchos problemas posteriores. Nosotros el tratamiento que hacemos son unas pequeñas aplicaciones de toxina botulínica en el músculo macetero para hacer que este músculo vaya perdiendo la fuerza. Nosotros logramos una buena mejoría de los síntomas, ¿verdad? El paciente va a dejar de amanecer con esas molestias, con ese dolor. El músculo ya no va a tener tanta fuerza, que ya no va a más lastimar los dientes más, hasta el paciente que se hace continuado este tratamiento deja usar las placas protectoras. Pues normalmente el que bruxa usa unas placas protectoras, ¿verdad?, para no dañar los dientes, y siente una gran mejoría de estos síntomas y evita dañar sus dientes. Ahora, este tratamiento sí no trata la causa del bruxismo, porque la causa del bruxismo pueden ser muchas, puede ser un problema de la mordida, puede ser un problema de la articulación, puede ser un problema emocional, un problema de estrés, ¿verdad?, cuando uno está con mucho estrés por cualquier situación, ¿verdad?, puede llevar a ese hábito, ¿verdad?, de generar esas pequeñas mordidas. Normalmente cuando uno duerme, hay los que bruxan hasta despiertos, ¿sí?, y nosotros lo que evitamos es el síntoma. Ahora, la parte del tratamiento de la causa, ¿verdad?, ya es con el odontólogo, o en el caso que sea estrés, ¿verdad?, ya buscar medios de liberar el estrés. ¿Y tiene un efecto secundario el tratamiento? En realidad no, la dosis que se aplica de Botox para este músculo no es suficiente como para hacer que el músculo deje de funcionar, ¿verdad? Solamente hace que él pierda fuerza. Entonces, lo que pasa es que es como una persona, o sea, el músculo hace mucho ejercicio, se hipertrofia, como una persona que haya estado levantando pesas mucho tiempo. Uno puede ver también un resultado, se puede apreciar el agrandamiento, la hipertrofia del músculo macetero, porque normalmente las personas que bruxan su rostro comienza a verse más cuadrado, más ancho, ¿sí?, por la hipertrofia del músculo, ¿sí? Y nosotros lo que hacemos es le quitamos la fuerza. Es como esa persona que estuvo yéndose al gimnasio, como que deja de irse, deja de hacer ejercicio. Nosotros, la aplicación tiene una duración aproximadamente de 4 meses, y es como 4 meses que deja de hacer ejercicio. Entonces el músculo, ¿verdad?, se va a ir achicando, va perdiendo fuerza, y ahí es cuando mejoran los síntomas. Una vez que se hace la aplicación, la mejoría de los síntomas no es inmediata. Puede tardar unas semanas o un mes más, ¿sí?, en comenzar a sentirse toda la relajación del músculo y que pase completamente. Y normalmente este es un procedimiento que hay que hacerse cada 4 meses, ¿verdad?, porque una vez que para el efecto, ¿verdad?, el músculo va a comenzar a hacer ejercicio nuevamente y puede volver a hipertrofiarse. ¿Tendría como un efecto estético también el procedimiento? Sí, tiene un efecto estético, especialmente si tu cara ya está así muy, muy cuadrada, te parece como un ropero, ¿verdad? Entonces, eso ayuda a afinar el rostro. A los hombres a veces les gusta, ¿verdad?, tener el rostro bien, bien cuadradito. A las mujeres sí que normalmente no les gusta, ¿verdad?, porque el rostro cuadrado es más masculino, ¿sí? Entonces, eso es algo que normalmente les molesta mucho.
Vale, muchas gracias, doctor. Ahora vamos a estar mostrando el procedimiento y espero que estén pendientes. Bueno, Aquí estamos con el doctor y le va a explicar un poco el procedimiento que me van a hacer. entonces, uno de los principales músculos de la masticación, ¿verdad?, es el macetero. Hacemos una pequeña división en el punto donde no podemos pasar y acá. Este músculo normalmente no es así, no se le puede agarrar, ¿sí? Tenemos acá este lado, está mucho más grandecito, mucho más hipertrofiado, bastante llamativo, ¿sí? Y lo que vamos a hacer es unas pequeñas aplicaciones entonces de toxina botulínica sobre el músculo para lograr darle una relajación, ¿sí? Bueno. El procedimiento normalmente no deja ni una marca, nada. Es bastante rápido. Un poquito. ¿Así? Sí. Ahí está súper. Los resultados se ven después de una semana más o menos, ¿verdad? Sí, el resultado en cuanto a la mejoría del síntoma, vas a dejar de sentir esa molestia al despertarte, ¿verdad? Vas a dejar de estar apretando y la mejoría completa, ya viendo cómo el músculo se va achicando, ya sería entre los 2 a 3 meses después de la aplicación, ¿sí? Súper. Porque el músculo tarda un poco de tiempo en perder la hipertrofia, ¿sí? Súper genial. Muchas gracias, doctor, por darle chao. Ya volví a mi casa y me gustaría compartir un poco de mi experiencia. Y lo que normalmente siempre preguntan por un tratamiento que incluye inyecciones, y preguntan si es que duele o no. En mi caso, realmente, siendo sincero, no me dolió, no sentí nada. Les cuento que la picadura de un mosquito duele más que esas pequeñas inyecciones. Así que anímense para lo que realmente necesitan. Acudan a un profesional certificado que les ayude, les recomiende todo lo que tiene que ver cuestión de estética, ¿verdad? O funcional, que es lo más importante. Me gusta esta generación que se cuida mucho y se quiere ver bien, obviamente hasta un punto saludable, ¿verdad? Si va al extremo ya hay que tener cuidado y stop. Espero que les haya gustado el video, que les haya servido, que les haya sido de información útil, porque no hay mucho referente a esto, al menos acá en Paraguay, y eso. Muchas gracias, así que denle like si les gustó y compartir si es que sabes que hay alguien que necesita, y por favor suscríbete, no cuesta nada, me ayudaría mucho a crecer y así subiría más contenido referente al mundo de la belleza, de la estética y entre otras cosas más. Así que muchas gracias, bye.